Tepok aja ya. Tahu pengen tepok-tepok. Dilan, kamu pegang tangan aku, kamu mau nyebrang? Enggak, siapa yang mau nyebrang? Lama banget megangnya. Enggak, lu ngapain pegang tangan gua? Orang Milea, ngomong Milea. iya. Milea mau ke rumah sakit, engkongnya stroke ya? Aja ceritanya. Kalau stroke, jangan. Hei, mau kemana guru? Udah kelar. Kamu siapa sih kamu? Saya Unyil. Pak, kita belajar apa Pak hari ini Pak? Ya belajar semaumu sendiri terserah situlah. Loh, nggak bisa gitu dong. Pak, bikin kue, Pak. Apa yang Pak. Maaf, telat, Pak. Kamu tuh nggak boleh telat setiap hari. Kenapa harus punya alasan yang kuat? Tadi itunya kecelakaan, terus Pak. diceritain. Dengan ngobrolnya saya mau bawa ke UGD, Pak. Kamu tega. Dia nggak sopan ngomong sama bapak. Dia bilang terlambat kecelakaan, nggak tahu nyolong dompet orang. Nah. Itu tidak menghargai bapak dong. Nyolong ada isinya enggak? Ada Pak isinya katanya. Bagi dong. Aduh gimana kamu? Hei, balik sini. Balik Ayo sini. dong Dilan, kita mau belajar bahasa Inggris nih. Pak Guru, Iya. ayo belajar bahasa Inggris Pak Guru. Ayo Pak. Ayo dong, Pak, belajar. Ayo dong Pak, belajar Pak. Ayo Pak. Nyari apa sih, Pak? Bapak nyari apa sih? Oh, nyari kursi. Ntar 2019. Loh, siapa yang naruhin? Apa Pak? Siapa yang naruhin tadi? Emang baru tahu nih sekolahan angker. Ini angker. Wah, memang kamu termasuk orang yang usil kamu itu. Hmm? Usil. Ya kalau bagus. Bahasa Inggris, Pak. Belajar, Udah Pak. bagus bahasa Inggris? Ya. Tolong tirukan apa yang saya ucapkan. Oh iya. Pak. Nyari apa, Pak? Tadi ada tulisannya di sini perasaan. Bebs. Itu Dibalik kali Pak. Ini apa? Siapa yang naruh ini? Kamu ya. Apaan? Tadi nggak ada, sekarang ada ini. Ah, pantesan gua nggak naik-naik, gurunya dia. Ah, gimana gua bisa? Coba ikutin saya ya. One. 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 Suara dua, boleh dong. Nggak apa-apa, yang penting arti Ya. ucapnya jelas. Ya. Jadi, tadi sudah one, two, Two. Two. Bareng, ikuti omongan saya. Two, Two. three, Three. four, Four. care, Car. bell. Ball. Ball. Pol. Pak, Bapak. Bapak salah Pak. Bol. Bapak Bol. gimana sih? Bapak Bol. kan guru. Iya. Masa bel? Bol Pak. Iya. Bol. Bol. Iya. Siapa yang ngomong bel? Salah Tadi itu. Bapak yang Oh, enggak bisa. Nggak Waduh. bisa. Pak. Kamu salah denger. Saya tadi Sebutannya ngomong salah. ini. Pak, nih saya kasih tahu kalau bola bol. Iya, bol. Kalau payung ambeien. Umbrella. Umbrella. Ya. Bol. Bol. Ball. Yang kompak. Bol. Bol. Umbrella. Umbrella. Sudah. Sudah. Udah selesai. Udah selesai. Loh, Oh. Ini gimana? ini gimana sih? Sudah. Aduh. Aduh, kamu ini bagaimana? Ayo ke sono. Habis. Pulang. Udah, Udah. Aku mau pergi, aku mau pulang. Hah? Bubar nih. Ambekan. Lu keluarga jambret lu ya? Kurang. Main babi aja. Eh, kamu mau kemana? Aku mau ke kantin. Yuk. Yuk. Aku sih lagi diet, tapi aku ikut deh. Ayo kantin ah. Yuk kantin. Yuk. Eh, Misi, Opa. Kita satu kelas. Yuk kita ke kantin yuk. Yuk kita ke kantin. Dilan kamu kok megang-megang tangan aku sih kenapa? Lu Ya Allah, dua-duanya tua-tua keladi bener-bener. Lu gandeng gua kok. Gua sama Milea kok. Ih Dilan pakai jepitan. Iya kan gue bilang. Masa Dilan pakai jepitan? Ini baru kelihatan rambutnya. Kemarin gua berenang sama dia. Bulu keteknya dijepit. Eh kita tuh mau ke kantin loh, ada apa lagi sih Dilan? Kenapa sih? Bentar. Gua mau ngomong dulu sama si Milea. Oh, bisa ngomong? Bisa dong. Eh, no, lihat tuh siapa tuh? Eh. Pak tembok aja. Tahu main tebak-tebakan. Dilan kamu megang tangan aku kamu mau nyebrang? Enggak, siapa mau nyombong? Lama banget megangnya. Enggak, lu ngapain pegang tangan gua? Orang Milea, ngomong Milea. Iya. Milea mau ke rumah sakit, engkongnya stroke ya? Aja ceritanya. Kalau stroke, jangan. Hei, mau kemana guru? Udah kelas. Siapa sih ya? Udah tahu nggak syuting pakai lewat-lewat situ ya? Ah, satar. Dan ambil aja. Ini ngapain? Dia mau keluar, Pak. Enggak. Dia udah nggak ada syutingan lagi. Dia keliling nyari kue kotak sisa-sisanya. Lo bangun lo, jangan. Gua kalau dia tidur-tiduran begini inget di pantai nih. Kenapa? Kenapa? Begitu di pantai tidur-tiduran pakai bikini. Orang kampung keluar semua lo. Kenapa? Eh kepung-kepung kura-kura nelor. Barangan, kura-kura nelor. Jadi Mau ngapain sih Dilan? Ya, bentar. Saya mau ngomong sama Milea dulu. Aku mencintaimu. Ini tuh, Mbak. Apaan sih? Jangan dibacain. Jangan dibaca itu dialog gua. Kenapa lu yang baca? Nggak ada tulisannya Dilan. Nggak ada. Tadi udah. Dilan narik tangan Milea. Biarlah ini urusan. Jangan dibaca. Orang. Milea. Iya. Aku mencintaimu. Biarlah ini urusanku. Lu makan kodok. Bagaimana denganmu padaku? Terserah itu urusanmu. Udah. Udah itu aja yang mau kamu omongin. Ngarang dong, nungguin. Ya udah disuruh juga begitu doang. Kita ke kantin yuk. Yuk kita ke kantin aja. Yuk. Aduh. Hei, Milan. Milan. Itu lo namanya siapa? Dilan. Dilan. Milan. Panggil Milan nggak mau. Kita salah. Kita salah. Maaf ya Dilan, soalnya buru-buru. Iya. Kantinnya sebelah sana ya? Sana. Hei, Mimin. Mama curhat dong. Kasih. Nah. Abis susah ngomong Dilan, Dil. Mulut-mulut gue. Kalau nggak deal kan suratnya nggak nyampe mel lo. Gue tunggu lu di belakang. Kalau lu laki, buktiin kejantanan lu. Nah, kalau di sini kan nggak mungkin. Ah, Bapak gimana sih? Udah orang-orang mah udah pada naik mobil, naik motor, ini naik sepeda, udah mana butut, mogok lagi. Dulu banget, capek tahu Pak. Ya bukan mogok, ini memang anginnya ndak ada terus gimana? Kamu mau nggak kamu niup ban? Bapak gimana sih? Masa ibu udah cakep-cakep gini suruh niup ban sepeda? Ini kempes yang, kempes ban ini kempes, bocor. Lagian bocor nggak WA dulu. Bapak,